Buset, payah banget tuh. Muka diraut kayak beras. Yang begini lawan gua. Lawan dong, bayaran aja lu gede lu. Kagak ada yang lain apa? Hah? Coba gua lihat kemampuan lu yang lain. Kali gini deh, Bang Barok gini. Kagak pantas itu melawan gua. Segitu doang. Coba lihat gua. Eh, betul. Enak aja lu menembak. Iya, kagak nyala lagi tuh. Pelor orang mah jen air. Lu sekarang lu yang mati nih, tangan gua. Lu udah bikin susah company, rampok sana, rampok sini. Yang tukang rampok mah lu. Sekarang lu saatnya mati ya. Ada ampun buat lu. Lu aja deh yang mati kalau gitu.